Шупашкарти Кӑкшӑм микрорайон кунсерен ҫӗкленсе пырать. Хула администрацийӗнче унӑн аталанӑвӗпе, кивӗ ҫуртсен шӑпипе ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫавра сӗтел хушшинче пӑхса тухрӗҫ. Канашлӑва хула ертӳҫисемпе прокуратура ӗҫченӗсем, микрорайонта пурӑнакансем, ҫавӑн пекех «Лидер» организаци ертӳҫисем пухӑнчӗҫ. Ҫак организаци 2011 ҫултанпах строительство ӗҫне тытӑннӑ. Заводра та, фабрикӑра та ӗҫленӗ. 4 ҫул частный квартирсенче снимать туса пурӑннӑ. Общежити пулман, комнатӑсем паман, квартирсем илме май пулман. Вара 4 ҫул хыҫҫӑн эпир засыпушка илтӗмӗр. 18 ҫул ҫав засыпушкӑра пурӑнтӑмӑр. 18 ҫул пурӑннӑ хыҫҫӑн пирӗн засыпушка кивелсе кайрӗ. Халь ҫӗнӗ ҫурт строить тунӑ эпир 10 ҫул пурӑнатпӑр ҫав ҫуртра. Икӗ хутлӑ кирпӗч ҫурт строить турӑмӑр эпир. Ҫынсем пек ӗнтӗ каларӗҫ, сносить тумаҫҫӗ, пулмасть кунта нихҫан та сносить тӑвмаҫҫӗ. Вот халь пире 30 квадрат параҫҫӗ. Роза Николаевнӑн чун ыратӑвне Михаил Игнатьев та ӑнланать. Вӑл та ун хутне кӗрсе строительство компанийӗнчен пурӑнмалли хваттер лаптӑкне нумайтарах партарасшӑн. Анчах чи нумаййи 33 тӑваткал метр пулма пултарать. Лидер организаци 19 гектар ҫӗр ҫинче нумай хваттерлӗ ҫуртсем ҫӗклеме явап илнӗ. Вӑл Эгер бульварӗ, Ленинла Комсомол урамӗ, машиностроени тӑкӑрлӑкӗ Кӗҫӗн Кӑкшӑм юханшывӗ тӗлӗнче вырнаҫнӑ. Кӑкшӑм микрорайона ҫӗклеме ҫак вырӑнти ҫуртсемпе дачӑсене пӑсма тивнӗ. Вӗсен вырӑнне 12 ҫынна хваттерсем илме укҫа панӑ. Паянхи кун 78 ҫынна Кӑкшӑм микрорайонта хваттерсем ҫӗклеҫҫӗ. Канашлӑва ҫак йӗркепе килӗшекен тата килӗшмен ҫынсем килчӗҫ. Михаил Игнатьев кашнин ыйтӑвне саккунпа килӗшӳллӗн тивӗҫтерме палӑртрӗ. Ҫурт хакӗ хваттерӗнчен ытларах пулсан ҫакна хаклавҫӑсене чӗнсе сӳтсе явмаллине пӗлтерчӗ. Ҫапла вара канашлу пӗтӗмлетӗвӗпе кашни ҫурт хуҫипе уйрӑммӑн калаҫса ыйтусене сӳтсе явакан ӗҫ ушкӑнне йӗркелессине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев.